Byenveni zot tou, byen kontan nou'n rezwenn ankor, e ki ou annan pour share avek nou, Madanm Dora? Tou resaman, ti annan en legzersis pour sey met en pti pe kontrol en pe bann trafik ilegal, ki swa drog, imen. Ti annan apepre 12 lazans ki ti zwenn ansanm, e la zot ti al fer en sirpriz. Enn, zot ti konmans lo airport cargo, son cargo kot airport, ti al lo por, apre dan bann magazen, menm dan farmasi. Zot in dekouver en bon pe keksoz, enn ki i pa lo standar, lo la napa sa label ki pe dir ou kan i expire. Menm sa ki pli enteresan, se ki ou ganny bann prodwi ki'n ekri an Male, an Sinwa, an Arab. Alor, koman ou pou konnen ki mannyer ou pou servi sa? Dapre sa manda sa group, se enn fwa toulezan. Eski avek sa ki nou'n dekouver la, nou pou kapab les li ankor nek Desanm lannen prosenn ki nou fer ankor? Mon rapel osi ler saniter ti fer en keksoz en pe similer, en pti pe pli boner dan lannen, kot nou ti war, kot bann laboutik, nou ti war bann keksoz expired and everything. Ti bon. Dan sa bann legzersis parey ou'n dir, bann keksoz ki nou'n dekouver, eski i annan bann aksyon ki'n ganny pran, aksyon legal ki'n ganny pran ek sa bann dimoun, eski i annan swivi lo la, ki bann lotorite pou fer? Avan sa, ti annan NATCOF. NATCOF ki ti annan son bann manm, zot ki ti mobilize pour zot al fer sa bann zafer dan bann magazen. Be NATCOF depi 2010, zot nepli annan sa manda. Zot manda se zis pour zot fer ledikasyon konsomater, me al dan lekol, konmela, se Fair Trading Commission ki annan sa manda. Mon pa konnen mwan, zot konnen kote Fair Trading Commission i ete? Konmsi si ou arive, ou dekouver sa bann keksoz ki an Sinwa. Mwan, Sanmdi pase, en madanm i pran en pti tib keksoz koumsa, pou obzerve se li, i pa kapab. I donn enn sa garson ki pe vann la, e sa garson osi gete, gete, li zis mon tann li dir Chinese. Be la kote ki ale avek sa? Zis ki sa madanm i fer, i pran sa, i remet li lo tablet, i fini. Premyerman, si nou ti annan en lalwa ki ti vreman for, personn pa ti pou der pou pran en prodwi koumsa pou met lo letazer dan laboutik. Si vreman ti annan en lalwa. I kler pour dir nou napa en lalwa. Be sa lalwa pa efektiv. Konnen ki mannyer keksoz in vin Sesel, nou pran en boutey kola. Ler nou ouver i fer tapaz pour en fwa, ler ou rebous li dezyenm fwa, i nepli fer tapaz. Fini la. Ou pa pou tande ankor. Sa ki zot in dekouver, se petet 1 lo 10. I annan 9 lo 10 ki ankor pe antre dan pei, ki pa sipoze pe antre dan pei. La, prezan, ou annan swivi, kote i ava annan fine, i ava annan bann lezot keksoz. Zisteman, be sa bann ki'n sezi, ki pa lo sa standar, ki pou fer avek? Kote ki pou al zete? Ou pe al rod sa permi pour lenportasyon pour fer vini, dizon, kafe, sorti Rwanda, sorti Kenya, dite. Eski follow up ek sa bann standar? Eski i annan en biro konsernen, sa bann dimoun i vini, zot pran en sample avek ou pour fer teste sa bann keksoz? Eski bon pour konsomater dan nou pei? Nou napa en sant pour sa. Kot tou keksoz i antre, i antre par custom, non? E bann zofisye custom, mon krwar zot bezwen dekouver ler zot check bann containers ki antre pour dir be sa bann prodwi i pa an konformite ek lalwa. Be akoz zot donn clearance pour li sorti? Si tou dimoun i pran zot responsabilite byen, parey lo kote por, bann ki pe fer vini osi, petet ou adilt, ou pe kapab li, ou a dir sa dan en lot langaz, be what about bann zanfan ki zis aste sa bann chips ki i pa ni pe konpran, konnen bann zanfan ki al laboutik. Mon krwar i enportan ki sa bann keksoz i ganny gete byen, pa zis bann letan ki parey Miss Dora in dir, me tanzantan i annan dimoun ki pe pase, pe get dan laboutik si sa keksoz in ganny expire, si sa bann, akoz right now, si nou menm, nou leve, nou ale, nou pas dan bann magazen, nou pou war pour dir i annan bann keksoz ki pa an konformite. Eski nou krwar nou devret annan bann lezot reprezantan sorti kot Fair Trading, lot ki la, ki pe asiste? Parey mon konnen saniter, la, letan bann lavyann i antre, pour tir bann sample, ensidswit. Mon krwar nou napa sa landrwa osi. Wi, egzakt, konman en task force. En departman ki joint venture, lasante, NATCOF, ensidswit, ki vini, ki dir, OK, sa seksyon ki la, i responsab tou le semenn, a tou le mwa, pour reprezante, pour al dan bann laboutik partou, pour get bann konsomater, bann import permit ki pe antre. Se nou devwar pour nou ale, pour nou get sa bann prodwi ki pe antre. Be nou annan en ta prodwi ki marmay ou pe koz lo la, ki annan bann koloran. ladan, ki annan koloran ki vreman danzere pour lasante marmay, e still pe ganny antre dan pei. Lasanble i devret pas en lalwa ki donn sa bann boutikye en fine on the spot, parey nou dir donn en ticket. E nou met li vreman o, 2000 roupi. Si mon vin kot ou dan ou laboutik, mon war en prodwi ki pa an konformite ek lalwa, mon fine ou. Deswit ou pey mwan en ticket. Sa dimoun i en boutikye, i en businessman. Non, me laprosenn fwa ler i aste, i bezwen check son prodwi ki i pe pran, ki sa wholesaler. Fer vini en prodwi, me avan i fer vini sa prodwi, i devret annan en seksyon ki konpatib, ki sa dimoun pe dir, OK, mesye, ou napa drwa fer vini sa prodwi dan nou pei. Sorry, i parey Red Bull dan lezot pei ki ti annan sa prodwi ki ti annan cancerous ladan, ki Red Bull ti ganny ban dan Lerop. Apre serten letan, zot in retir sa bann kemikal ladan ki Red Bull in ganny aksepte dan Lerop ankor. I annan serten prodwi pour pei Eropeen ki Lerop pa pe les antre dan zot pei akoz zot konnen ki danze i prodwi avek zot. Letan ou konnen boutikye i konnen pour dir letan i pe aste en prodwi avek en wholesaler, i bezwen fer li son devwar. I ou devwar sa ler ou pe aste keksoz. Parey toultan nou dir, marsande gete ki nou aste, laboutik osi bezwen gete ki i pe pran ek en wholesaler. Si ou konmans fine on the spot ler i vini, i pou dir, be sorry, sa prodwi mon pa pou pran. Letan nou konmans met sa bann keksoz an mars, dimoun, se ta ki a konmans pran son pozisyon pour defann son lekor. I annan bann lalwa, me selman i pa efektiv. 3 Novanm ti Lazournen Enternasyonal bann dimoun avek dezabilite. Isi Sesel osi, nou annan en popilasyon bann dimoun ki pe viv avek dezabilite li menm. E letan mon pe regarde, i annan bann keksoz ki pe ganny fer. Me selman nou bezwen get en pe needs sak sa bann dimoun ki disable. Nou annan en lekol pour manrmay sourd, apre nou annan lekol eksepsyonnel, apre bann ki pli gran, ki pe ganny 15 an montan, zot al lekol vocational ki North East Point. Dan sak sa bann lekol, i mank bann dimoun ki'n train. Premyerman, i mank bann teachers. Kantite manrmay ki zot gannyen pour zot kapab montre zot lir, montre zot bann diferan pti training ki zot kapab vin endepandan, i manke. Kekfwa teacher, sa kantite manrmay ki i annan, i santi li fatige. Letan ou pou get lekol vocational, mon pa dir koud i mal, mon. Zot aprann koud, zot aprann lagrikiltir, me petet bann keksoz ki zenn, petet parey computer skills li menm, montre zot en pti pe graphics, ki zot kapab al dan lemonn travay li menm. Mon antyerman dakor avek ou, tou sa bann pwen ki'n ganny sorti. Me selman, nou war osi bann paran ki, ler zot zanfan i annan sa bann dezabilite, i annan ki pous zot zanfan devan, pour anvoy zot lekol, pour zot ganny ledikasyon, pour zot kapab vin endepandan. I annan paran ki pa fer sa, i annan paran ki dir, be OK, i la depi tipti, i les li grandi ek li. Mon pa konnen, mon krwar zot annan welfare ki zot gannyen, paran i ganny welfare, zanfan i ganny welfare. Me en keksoz ki paran pa realize, pour dir ler zot pou ale, ler zot pou fini ale, lekel sa lot dimoun ki pou vin pran sa responsabilite pour okip sa bann zanfan, ou aprezan, finalman, sa bann dimoun i vyeyi, nou pa ganny personn pour okip zot, lasosyete pa'n fer kekfwa provizyon pour donn zot sa bann lasistans. E souvan i annan de bann ki en pe kapab, zot ale dan serten landrwa travay. Parey ou dir, si ou reponn telefonn, akoz annan de ler, napa tou landrwa travay ki anvi, wi, akoz ou bezwen parler ganny kelken osi laba ki kapab ankadre, oubyen ki kapab fer en serten swivi. Nou focus lo zis en serten limitasyon. Mon pa konnen si se fason bidze ouswa mank trainers, ensi de swit. Me ler nou get li plizoumwen, mon deza vizit plizyer landrwa kot i annan manrmay ki disable. Zot bann diving instructor dan PADI, zot bann enstrikter dan gym. Mind you, mwan en dimoun ki pli an bonn fizik, sa garson ti disable. Ler nou pe fer legzersis ansanm, mon ti santi mwan, personnelman, mwan ki napa sa fizik. Alors, pour mwan, mon pa krwar nou devret negliz sa bann dimoun. Plizoumwen kontan nou devret donn zot sa lanmour, sa lankourazman pour pous zot pli devan. Akoz i annan manrmay, OK, kekfwa son lipye pa bon, selman i kapab tipe, i kapab devwe, i kapab fer krose, i kapab fer ou koud, ou dir pa bon, i kapab fer lapentir, i kapab fer en ta keksoz mekanik, i kapab fer, i annan en varyete scheme ki kapab ganny met devan li. Gouvernman i pe fer en kantite, me selman mon krwar i demann plis ledikasyon, pa fer li konmsi pour dir i en burden, i en fardo, akoz nou tou nou kapab ariv en aksidan, ou nou end up dan sa kantite sitiasyon, me selman, parey mon pou dir ankor, i mank bokou sipor, training, lankourazman, en pe plis finansman pour ganny mete ek zot, e probableman kekfwa pli tar gouvernman osi devret annan en lenstitisyon, en landrwa kot ki en pti pe pli devlope, ki annan plis lekipman, ki bann marmay i kapab aprann bokou plis. Sosyal i bezwen fer sir ki paran pa zis kit zanfan, met zot dan en kwen zis pour benefisye en fason ou en lot finansyerman lo zot. Parey deor ou war dan news, i annan bann staff ki'n ganny train, konmsi pour kapab servi sign language, ki sa bann dimoun kot lakour zot kapab swiv nouvel, sa osi mon krwar petet devret ganny bann training pour, konmsi ki zot osi zot kapab partisipe, ekoute. Mon pou focus en pe plizoumwen lo lasante, bann defayans ki nou annan. I annan posibleman en ta keksoz ki nou kapab amelyore dan nou sistenm lasante menm. Premyerman, ler ou pe call en lanbilans, nou pa pe ganny akse sa fasilite lanbilans, i bezwen depo. Me alafen di zour, ou pas deor lopital, ou war kantite lanbilans ki'n park, ki'n kase, in demonte. Mon demande ki mannyer loperasyon i fonksyonnen, mannyer maintenance i ganny fer, mon pa ganny konpran. Akoz nou pa privatiz sa servis lanbilans, sa se enn. Nimero 2, lizyenn li menm li, dan lopital, an prensip, pour dir zot onnetman, i deplorab. Servis, nou pe koz lo kote servis ek bann pasyan, ek bann dimoun andikape, se en gran ledikasyon ki devret ganny mete. Sirtou ler ou gete Notice Point, Rehabilitation Center, nou war bann keksoz, se ki ou war i annan bann dimoun andikape, zot ganny bann dimoun vyeyar, mannyer zot ganny trete, zot napa pasyans. E trwazyenmman, nou gete, ok, ou get lo kote nitrisyon li menm, nou tann lasante pe koz kantite de nitrisyon, me alafen di zour, dan lopital, sa pasyan ki malad, ok, pa pe al manz en gran manze. Pa pe al manz en manze o dega, me sa manze ki ganny prezante devan li, mwan personnelman ki annan en bon lapeti manze, mon pa pou anvi manze. Akoz nou pa outsource de trwa dimoun an deor, dir, ok, msye, madanm, tou le bomaten ou ti a kontan manz sa, manz sa. I annan servis ki nou provide, 25 roupi en bwat manze, a 30 roupi. Sa dimoun si i le, i provide, i aste son bwat manze, i ganny delivre kot lopital. Pour tir en pe presyon lo Minister Lasante. Apard ki sa ki li lopital i pe fourni. Konmsi ou pe donn swa. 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 E menm nou ganny, nou war osi, i annan serten moman de detres ki fanmir i anvi reste, i anvi sa pasyan i anvi reste li tousel. I annan en ta demann pour bann lasanm prive. Akoz nou pa ogmant lasanm prive ki sa pasyan i kapab peye? Si li anvi, i peye. Minister Lasante i bezwen en income alafen di zour pour esey ed son lekor osi. Nou pa kapab zis enpoz lo Minister Lasante toultan. Nou annan en sistenm ki nou toultan dir lasante in pou nanryen, ledikasyon in pou nanryen. E si en dimoun annan son larzan pour li depanse, akoz nou bezwen anpes li depans son larzan? Si i annan son larzan ki lopital i kapab donn bann servis ki dimoun i kapab peye, so be it, les sa dimoun donn li sa servis. Fodre pa ki toultan parey ou get sa gro bidze ki pe pase, minister pou ganny tan larzan, tan isi. Akoz zanmen zot pa mazinen pour dir, be ok, i annan serten keksoz ki nou kapab privatize, ki nou kapab anmas en income avek, ki nou kapab donn dimoun. Akoz kantite dimoun i dir ou, mon pa le mon fanmir manz sa manze, ouswa mon pa le isi, mon ti a kontan i pe dormi dan tel fason. Ou pe anpes sa dimoun depans larzan kot ou ti kapab fer larzan konman en minister pour ed bann lezot keksoz. Nou war kantite Seselwa ki al Moris pour en senp pti tretman. Me si nou ti dir, annou met dan bidze, nou fer en pti lopital kantmenm 100 lasanm, avek tou bann keksoz modernize ladan pour konmanse, annou pa les en prive fer, nou ti kapab konmanse konman gouvernman e donn sa servis. Mon krwar i ti pou ed nou en kantite, e kantite dimoun ti pou fer li. Prensip gouvernman. Me prensip nou kase, me anmezir nou pe ale. Son prensip se sa nou problenm, akoz nou krwar i pe supply tou sa bann keksoz. Alor si li konmans kree sa lot kondisyon, la, ler ki nou nepli menm oter la. Non, me la, nou tou pa pou menm oter, Madanm Dora. Ou konnen kot ki fer mwan plis dimal, ou war en sant parey Notice Point pour bann dimoun disable, ki'n koup en kote lipye, sirtou bann dimoun ki dyabetik. Ok? Mannyer zot fer bann follow-up avek bann pasyan ki dyabetik. Zot ganny donnen zis sa metformin. Whether it's type 1, type 2, menm medikasyon toulede. Napa follow-up. Lavenn i ganny bloke, artery i ganny bloke, pour cut down the cost, ki zot fer, se amputation. Pli fasil, zot koup lipye, zot napa letan, zot annan zis en pti decompression chamber ki dapre zot krwar ki pou ed ouver sa bann arteries dan lipye. Non. Se sa medikasyon, sa dimoun ganny bann follow-up for years and years, se sa ki kas son lavenn, se sa ki deteryore. La nou war dimoun ki dan drog, methadone, i ganny mete pli lwen gran nivo, Ki mon pa pe ganny konpran, avek metadonn, zot ganny donn plis lenportans dan sa pei ki bann vyeyar, ki bann dimoun ki vreman malad, ki devret ganny donnen bann swen, ki bann taxpayer. Kote servis, bann staff i devret sanz zot mindset, i pa zis tretman. Servis nou devret amelyore depi lo lafason ki sa dimoun i resevwar ou, ki mannyer i pe koze ek ou, ki mannyer i pe tret ou, mon krwar i annan en gran zefor pour fer sa. Tou sa ki nou'n koze la, si nou realize, i annan en keksoz ki manke ladan. Se monitoring. Nou fer gran piblikasyon letan nou lans keksoz, nou fer keksoz, ensidswit. Me apre sa, nou monitoring i zero. Mon krwar sa i en kiltir dan minister, akoz enn de landrwa osi kot ou ale. I an zeneral, get zis lo kote transpor, lo transportasyon minister, mannyer i ganny abize, i ganny zete, i ganny deteryore sitan vit. Mon parye ou, get tou sa bann drayver ki dray sa bann transpor minister, mannyer zot fer speed avek, zot servi li, akoz i pa pour zot. Ler i apel 4 er, get pour zot mannyer i ganny trete. OK, monitoring i pa zis pour zot prop byen, pa pour le byen lezot sitwayen. Se sa ki fodre nou mazinen. We are all taxpayers, Jules. Anyway, konman ou pe koz taxpayers money la, ki parey nou konnen, nou kree en preparasyon kot tou dimoun pe mazinen allowance, nou pou ganny 450 roupi. Selman ki nou war, nou war pour dir ki politisyen pe fer politik. Klerman, zot tou de kote pe fer politik. Ki sa, i tre malere ler ou tann politisyen dan lepase in dir, Seselwa i sant devlopman, Seselwa i premye. Ler ou get sa sitiasyon, pour ler ou pe get li ekonomikman, bokou dimoun, nou konnen tou dimoun i pou dir ou, donn mwan sa ki plis, donn mwan mon 450. Me selman osi, ler ou get li dan son term, son greed, ensidswit, i pou annan en pti lenpak, letan pou fer lazistaz larzan, kot nou pou war pour dir dimoun pran en pti pe pre, kanmarad. Me selman, OK, nou tann politisyen dir dan Lasanble, lannen prosenn nou pou revwar saler, greed, ensidswit. So, nou pou reaziste li ladan. Me la nou war, ler i met case ankour, lot i perdi, lot dan Lasanble i dir, mwan mon pou fer, mon pou anvoy 450. E nou Seselwa, nou war nou dan milye, nou pri e nou santi pour dir kekfwa, pa kekfwa, mon krwar senserman ki politisyen in fail nou, mon kapab dir konman en pep. E fail nou en kantite. E mwan, mon pou dir fransman, tou le de kote in fail nou. Ler ou war, ou annan de parti ki sipoze pe travay pour lepep, pour lepep Seselwa ki pa pe fer li. Nou pe koz lo 450 roupi. I deza annan sa lenflasyon, to lavi in monte en kantite. Kot lo wholesale, karton poul in monte, kot leg lot in monte. Ki, si ou ti en takeaway, ou ti abitye vann ou bwat 45 roupi, ou bezwen vann li 50 a 55 roupi. Savedir 450 roupi, kantite i pou benefisye ou dan en mwan? Kot savings pou vini? Ou anvi viv en lavi ki zot dir healthy. Healthy product i ganny vann dan sa nivo. Eski sa 450 roupi pou ed ou ariv dan sa nivo? Non. Annou get keksoz ki fran. 450 roupi i byen dan kote, wi, me dan mon kote, se mwan, mon to enfliyans ki zot i dir sa to lavi i konte pe enfliye, pe lenflasyon pe monte. Bann lakonpanyi bato, Nedlloyd, lot, tre long, zot dir zot pe fer monte kou shipment akoz piracy. Piracy in fini, pirat Somalyen in dizourd en pe la, in trankilize la. Me still, nou tann bann to pe monte. I kler se ki sa ti en keksoz ki ti kapab ganny rezoud par de parti responsab e serye. Nou pa ti devret ni al devan lakour pour diskit sa. Nou pa ti devret perdi tou sa letan pour esper en case pase. Nou pa ti devret ni remet en lot Bill. Nou ti kapab tonm dan en dakor pour nou ki mannyer nou partaz sa larzan ek Seselwa, ki tou dimoun i benefisye. Zis personnelman, politisyen i le fer pwen akoz nou konnen pour dir kanpanny in konmanse e eleksyon lannen prosenn. De sito ki ou tann pe nonm pandan en ogmantasyon, toultan se kou lavi i monte. Savedir sa ki ou pe gannyen la, ou go back to square one, napa nanryen. Annou aksepte li, ekonomikman, Sesel pa pe byen bouze, dapre zot i krwar pou bouze, i pa pe byen bouze. Annou dir fran ek lepep, ou konnen, nou'n fail zot, tou le de kote, annou azir fran, 450 roupi se sa, enjoy li, me selman konn servi li. Ozordi, lekel ki'n elekte sa Lasanble ki ozordi zot pe lager, se lepep. Kekfwa i annan dimoun osi pou dir ou, annou get rezilta koabitasyon. Si, par egzanp, gouvernman ti annan pouvwar parey lontan, sa bann ti keksoz ti pou'n fini pase, me i annan dimoun ki argimante pou dir, si mon en dokter, mon'n al etidye, pour mwan ganny 25 000 roupi. Be mon pa merit zis ganny, zis li gannyen, mwan mon pa gannyen. Wi, wi, akoz si ou letan ou ti lekol, ou pa'n anvi aprann, ou'n anvi zwe, sove pa vini, prezan ou pa kapab dir mwan nou bezwen partaz tou nou larzan ansanm. E mon krwar menm dan lezot pei aletranze, pa tou, i pa ganny fer koumsa. Mon krwar sak dimoun i annan son oryantasyon. Desizyon ki vreman difisil, ou konnen akoz? Annou ziz li byen, tou dimoun i bezwen larzan pour viv. There's human need and want. Me pour mwan, i pa pou sanz nanryen tan ki kou lavi ankor pe monte. Si nou pe travay nou de dan menm lakonpannyen, OK, mon ganny en pti pe plis ki ou. Mwan, mon devoue, mon travay, ou tanzantan vin avek sick leave, ou pa vin travay, ou an retar, ou bwar. Eski i normal pour ganny 450 parey mwan? Non. Definitivman non. Akoz lekel ki pe donn en pe plis dan sa lakonpannyen? Ler ou dir koumsa pour dir sa bann ki'n zwe, lot, ensidswit. Akoz nou bezwen tousala, en. Nou bezwen peser, nou bezwen sa, ensidswit. Parey, mwan, pour mwan, se toultan mon dir, akoz pa fer en keksoz konsernan pri lavi desann, komodite, bann keksoz desann. Alor la, sa, parski pli ou ogmante, pli ou ganny problenm. Me byensir, in the end, ou pa pe ganny nanryen. La, ler ou pe gete, nou dir 450, 5 poursan. Deor deza i annan en konfli. Bann grid saler i devret kler lo komansman, baze lo bann norm lalwa li menm. Nou bezwen donn li parey ou'n dir, baze lo lenflasyon pei, kantite nou krwar lenflasyon in monte, pour nou kapab donn Seselwa sa larzan pour li kapab kouver sa lenflasyon ki annan. So pa fer li lo baz politik parey in abitye fer li. E i ankor still koumsa la, at this point. Ler ou get de diferan pos, swa ou dan bann direkter, sa bann allowance ki gannyen li. I ganny fuel, i ganny lakaz. Direkter pa gannyen sa. Non, en bon pe gannyen. En bon pe, mon konnen zot gannyen dan bann lotel. Dan bann lotel, zot gannyen. Be sa pov waiter, waitress ki pe ganny son pti 450. OK, dan servis osi piblik, nou war i annan en ta dimoun ki dan servis piblik, zot pe ganny osi allowance lakaz, transportasyon, fuel. Ou konpran mwan? Zot annan sa. Eski zot vreman bezwen sa 450 roupi? Ouswa sa pti malere ki la, ki li pli bezwen plis ki 450 roupi pour li viv? Ler ou get sa housing ki pe peye, pe ganny peye pour li, condominium, bann keksoz, fasilite ki ganny prepare pour li, me tandis ki sa lot, ki li annan li? Sa pour mwan dir en pti keksoz, mon kekfwa mon difer lo sa ki ou pe dir, i annan en kantite dimoun ki annan en bon pozisyon ki direkter, i pli mizer ki en dimoun ki ganny 11 000 roupi. Mon dir ou fransman. I annan, kapab annan CEO ki pe ganny 30, 40 000 roupi. I enportan pour ou konnen ki mannyer sa CEO i depans son larzan, swa sa direkter zeneral. Konpare avek sa dimoun ki ganny, mwan mon dir ou, i annan dimoun ki pe ganny 11 000 roupi, ler in fini tir son taks, i anmas li 3 000 roupi tou le mwan. E annan dimoun ki pe ganny li 30 e kek mil roupi par mwan, mon eksplik ou, i annan li en loan loto, i pe lwe lakaz pre 10 000 roupi, in fini fer li 16 000 dan son 30 e kek la. Ler in fer son pti keksoz, ou konnen ler sa boug in fini pey son keksoz, si i res li 6 000 roupi pour li viv avek en mwan, i sanse. So, mon pa krwar pour dir akoz ou war en boug i dan gro pozisyon, i mars dan gro transpor, i ris. Pa toultan i le ka. Me selman, mwan, mon ti a kontan fer konnen, parey ou'n dir, dan tou le de kote, kot sa i vin en pe en deflasyon, se ki ler mon war li, zot, en ta sa bann manm pe zis lager pour zot prop benefis, me pa pour vreman lepep ki indeed, ki vreman bezwen sa 450, ouswa menm an plis. OK, mesye, pour zot tou, finalman, sa ki nou a gannyen sanmenm, nou pa pou kapab, wi, nou pa pou kapab pran en vot lo la, nou kat la pour deside. So, nou a fini lo sa tenm, mon byen kontan nou ansanm, nou'n zwenn ozordi, nou'n vreman enjoy sa moman ansanm, e nou a la prosenn fwa.